Nga bye mutoto khwabisilekho abundulo nayo shindila khunakhulondo ye bwamwanyanga urangirira ikanisa yembale oba bishop wa Mbale Diocese Right Reverend John Wilson Nanda wareule bakristayo bositsana khuta khwimilila mu minyongo chirawere khabumbi asitawe yuno khukanikha bino abeye mungo mwo mukosi John Wambi nga bakhulombela itsu yewe injakha yesi amalilisile mu bisitsa bye bumasike yesi amileyo wareula bakristayo khutsikanisa tsinjakha itsikhwinyukhila khutwela atwani bakristayo bakhola chiminyongo chikhesa muweru kositawe ekhone bikali nga tsinenge khalenge hasinitsa be Bishop akhomyasile bikholwa bye bakristayo basayila bisolo mutsitsu tsawe nga batsombekhele tsinjakhano batsingira khutandila khutsikonamo lalo mari bano babakhulanga busa bisilano khwingira tsitsu tsawe ne bakhubanga bera khulubeka lwawere baratsakewo kamalombi khulombela tsitsu tsawe tsinjakha tsesi babombekhele. Bishop amileyo wokesa khurya khwe kamani khulwe tsichachi tsinjakha itsiyongele khurubukhawo nga nibatsirangira bakhumanyikhana tawe era wareula bakristayo ari abandi khubano baba basawu beshimali ne babona bali bafukilisi bawere bayiyongela ayo nabo bayombekha tsikanisa. It's just a matter of organizing a function. Khwitsa muchu khwalomba era kamani komusiko khwakhola khurie khwaya khwama khulombela ano mubuli shisenge shositsa khwalomba khwalombela ni lifumbilo lyene khwalomba ni barambi khwama khwimila khwalombela ni balcony khungaki ebyo byosi tsana esi kamani komusiko kaba anga ba compound oba barawa ebyo byosi biwamo kamana ishikomba babandu khutsa to the extent ye khurera babandu bababili bari bali khukhula kamalokoto. That is not there. Era khubabolera ndi kumulembe kuno kumubi wanga kumulembe kuno babandu bababatsaka balakusi ari bayiranga bapasita balakusi bapasita bala ari bayibimba busa bapasita ne baba bana balakusi kubanga babanye bari ari kumulembe kwe khufuchilila kumulembe kwe kanisa kumulembe kwe bukristayo ari senira khutse sasina funira waba ari wiranga nani pasita. Bishop Ndirundi asinzilile khumukholo kuno wareula abo bosi abafuna lipesa nga babirira mutsila tsindayi khuta khwibirira wele tawe ni babandi khuta khushukhabela mutsila etsindi tsinyatsa abamirakho ni buyindifu bwayo khuwawo ta. Bishop khuchanilakho bakristayo mu bisitsa bya burawa alomari akhutsilila mukhwongela khuchendesa idini khufura mu bandu be asi nimwo muli ni bayindifu nga kana khubapilisa bakhela khubuyindifu bwawe bebila wele khabumbi tawe. Emma Waliaula niye uwakhusakhiye likhuwa lino khulwa nakhalondo iye bwamanyanga.